ukuba ubuyile ecaweni licawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ungiyena umuntu esiyenzele yena lecawa icawa yabantu abangacawiyo yaqala ke ngoku icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje Mkonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo masithabathi ithuba ke sibulise bazalwane kumuntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke enisibukeleni kuzo sibulise bazalwane kumuntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enisimamele nikuzo siyanamkela ke kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo igama lam ndingusihle Bonani andihambi ndedwa ke ndihamba nabazalwane mandithathe ithuba ke ndibulise komama obhuti osisi nakundanga ndini ake wonke ke umuntu osibukeleyo nosimamele kwindawo abasimamele kuzo ngelihle lomvukelo wethu uKristu igama lam ke ndingu-Anelo kaMnguni sithemba ukuthi sohlala sonke de kufikelele ala xesha lethu lokugoduka ewe tata bawo masibulise mandithabathe lithuba ndibulise kubaphulaphuli nakumuntu wonke bethu nawo simameleyo apha ngayo le imini namhlanje egameni nasegazini likaYesu Kristu waseNazaretha amen. Igama lam ke ndinguLiyabona wakwaPikoko. Siyakwamkela kwakhona bawuPikoko siyacela ke bawe ndoba usivulele le nkonzo namhlanje ngomthandazo. Masithandazeni baba wethu oyingcwele yise wenkosi yethu enguYesu Kristu phambi kwetrone yobabalo lwakho Thixo wethu onamandla amakhulu siyasondela ezinyaweni zakho zembeko siyakhothama Thixo wethu onamandla amakhulu asimbonanga kube ngekho engasoza bekho Thixo esingamlinganisa nawe Thixo wethu onamandla Thixo wethu onothando uyiyo le imini Thixo wethu onamandla amakhulu yanamhlanje imini Thixo wethu onamandla amakhulu wena wayibekela bucala Thixo wethu olilungisa kaThixo ukuze abantu bakho bonke Thixo wethu onamandla kwindawo zonke bahlangahlangane benyusa indumiso Thixo wethu onamandla amakhulu bebulela imisebenzi Thixo wethu olilungisa kaThixo obenzele yona ebudeni beveki siza kuweke Nkosi nangawo lo umzuzu Thixo wethu onamandla amakhulu xa sizawuqala Thixo wethu onamandla amakhulu lenkonzo yanamhlanje asinqweneli Thixo wethu onamandla amakhulu nakuthatha unyawo ngaphandle kwakho Thixo wethu onamandla Thixo wethu onothando asinqweneli Thixo wethu onamandla amakhulu nakusebenza ngawethu amandla Thixo wethu onamandla amakhulu sinqwenela into yokubana ngaba ibe nguwe njengoThixo moya ndinokulunga osebenzayo kule ndawo Thixo wethu onamandla Thixo wethu onothando sengathi moya ingcwele xa singena kule nkonzo Thixo wethu onamandla amakhulu ungasondeza Thixo wethu olilungisa kaThixo naba yabantu Thixo wethu onamandla oyilungiselele bona le inkonzo yanamhlanje siyathandaza moya ingcwele Thixo wethu olilungisa kaThixo sinethemba lokubana ngaba wena njengoThixo ungulaThixo utshilo ezulu lakho into yokuba moya ndinokulunga izwi lakho Thixo wethu onamandla xa ulithumela Thixo wethu onamandla amakhulu baliwele phansi Thixo wethu olilungisa kaThixo nantsi imini yanamhlanje moya ingcwele sondeza kanye Thixo wethu onamandla amakhulu abo banqwenelekayo Thixo wethu onamandla nabo balungiselele le mini yanamhlanje siyakuthandaza khona ukuze Thixo wethu onamandla amakhulu lakuthethwa izwi lakho Thixo wethu onamandla amakhulu ukwazi ukuvula Thixo wethu onamandla indlebe zethu moya ndinokulunga sizokwazi ukuva wena uthetha Thixo wethu onamandla amakhulu bambi Thixo wethu onamandla amakhulu bazathi xa bemamelela izwi Thixo wethu onamandla lizawuthethwa kule ndawo balimamele Thixo wethu onamandla sekulahleka ithemba kodwa Thixo wethu onamandla amakhulu ngayo le inkonzo yanamhlanje sinqwenela into yokubana bakuva wena uthetha Thixo wethu onamandla baze babambelele nje nokuba ukomzuzwana khona ukuze bazokubona inceba yakho siyathandaza moya oyingcwele bambi Thixo wethu onamandla amakhulu bazathi xa bemamelela ilizwi lanamhlanje Thixo wethu onamandla bamamele Thixo wethu olilungisa kaThixo belahlekelwe kuko konke Thixo wethu onamandla amakhulu kodwa ngale nkonzo yanamhlanje Thixo wethu onamandla veza icebo njengoThixo moya ndinokulungisenga ngathi Thixo wethu onamandla ngale inkonzo Thixo wethu onamandla ungenza into entsha kobuya ubomi Thixo wethu onamandla sengathi Thixo wethu onamandla amakhulu kulo wathi Thixo wethu onamandla amakhulu kodwa wena usuke wena wenze njengoThixo siyakuthandaza into yokubana ngaba moya ndinokulunga kuthi ngale nkonzo Thixo wethu onamandla kuthi naba yabe besithi moya ndinokulunga xa bethetha akukho nto enguThixo kodwa moya ndinokulunga ngokuva uthetha wena moya ndinokulunga ngale nkonzo yanamhlanje kusuke moya ndinokulunga kwenzeke into
wentsha tibethona amandla bawusuke tibethona amandla ngale nkonzo yanamhlanje kuguquka isininzi siyathandaza ke moya ingcwele isenga ngathi moya inokulunga ngale nkonzo yanamhlanje kungavuleleka izinto ebezivalekile sikwethembile ke tibethona amandla unakho ukusenzela konke egameni nasegazini likaYesu Kristu esinozweni amen Amen. Bawa wethu osezulwini mani Bazalwane masibulele bazalwane kuba uPeacock ngokwesivulela ke inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Masiphinde ke bazalwane sinamkele kwesisa namhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Kuba ke sigqibele kudala Peacock mfundini. Kuba sigqibele kudala mfundini. Sizawucela into yokuba uhambise umnikelo bawo. Bazalwane ndiphinde ndakhona emveni kweli emveni kwelithuba bazalwane besinkabeleni nda liselinye bazalwane uvela phi na bazalwane sisenkonzweni ebalulekileyo okay inkonzo yokunikela inkonzo ebalulekileyo ecaweni apho kukho uThixo khona kusoloko kunyanzelekile into yokuba kubekho ukuvulwa kwesandla
Ewe tata. So ndizocela abazalwane into yokuba soluleni izandla. Inkonzo ebalulekileyo leyo xa ungumKrestu. Noba ke ungumntu osanqonqozela uba ngumKrestu. Siyakucela nje into yokuba wolule isandla. Because inkonzo ebalulekileyo kakhulu le. Kolula kwethu kwesandla ke apha umcimbi womnikelo. Hayi noko awuzuya kakhulu. Uzasicofela nje elaqhosha libomvu pha lika subscribe. Uthi wawugqiba ulike, usengakhomenta nokhomenta ke uba uyayithanda lento siyenzayo. Yawuthi wawugqiba ke futhi ungabi selfish. Yona nto ibalulekileyo kakhulu ke xa ungumntu, ungabi ngumntu othi into ifanele wena wedwa, uyigqithise kuzo zonke iiplatform okuzo. Kuzo zonke ii-social media zokuzo umane ushare pha into yokuba icawe abantu abangacawiyo yinkonzo eqhubayo qho ngecawe ngentsimbi yesihlanu. Nkosi kakhulu. Inkosi bawo. Bawo, Bawo. basilinde phi abantu bawo? Bawo siyacela ke abantu basilinde kule ncwadi yemfuduko isahluko sesiya seshumi elinesixhenxe ivesi leya yeshumi elinesibini. Incwadi yemfuduko ngu-17 ivesi ngu-12. Emveni ke kwale ingoma yekhaya. Ewe tata. Trina umoya wami, oh moya wami, oh moya wami, oh moya wami. Trina impilo yami, wempilo yami, yempilo yami, uzugcina impilo yami. Trina umoya wami, moya wami, oh moya wami, uzugcina umoya wami. Trina impilo yami, impilo yami, impilo yami, uzugcina impilo yami. Oh Baba somandla uzugcina umoya wami, oh moya wami, oh moya wami, uzugcina umoya wami. Gcina impilo yami, impilo yami, uzugcina impilo yami, uzugcina impilo yami. Oh Baba somandla. Oh Baba somandla uzugcina umoya wami, oh moya wami, oh moya wami, uzugcina umoya wami. Gcina impilo yami, impilo yami, uzugcina impilo yami, uzugcina impilo yami. Moya wami, uzugcina umoya wami. Clean umoya wami, oh moya wami, oh moya wami, uzugcina umoya wami. Clean impilo yami, wempilo yami, yempilo yami, uzugcina impilo yami. Clean umoya wami, oh umoya wami, oh moya wami, uzugcina umoya wami. Clean impilo yami, impilo yami, impilo
sifumana ke bazalwane ilizwi lethu libhaliwe kwincwadi yemfuduko ngesahluko se-17 sisiya kwivesi ye-12 phansi kwesihloko esithi amaSirayeli achaswa ngu-Amaleki eRefidim. Exodus chapter 17 siya ke kuverse 12 phansi kwesihloko esithi amaSirayeli achaswa ngu-Amaleki eRefidim. Ke bazalwane sizawuqala pha kwivesi yesibhozo. Ifundekayo ngolu hlobo. U-Amaleki weza walwa noSirayeli eRefidim. Wathi uMoses kuYoshua, sihlelele amadoda uze wena uphume ulwe no-Amaleki. Mna ngomso ndiyakuma encotsheni yenduli. Intonga kaThixo isesandleni sami. Wenza uYoshua njengoko wathethayo uMoses kuye walwa no-Amaleki. Bona uMoses no-Aaron noHure banyuka baya encotsheni yenduli. Kwathi xa aziphakamisileyo uMoses izandla kweyisa uSirayeli. Kwathi xa azihlisileyo izandla kweyisa u-Amaleki. Izandla zikaMoses zadinwa. Bathabatha ilitye balibeka phansi kwakhe, wahlala kulo. Bathi uAaron noHure bazixhasa izandla zakhe, omnye engapha nomnye engaphaya. Zazimaseka izandla zakhe lada latshona ilanga. uYoshua wamchitha u-Amaleki nabantu bakowabo kohlangothi loxele. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Siamo
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bazalwane ke silapha ku-Exodus chapter 17 verse 12. Izandla zikaMoses zadinwa, bathabatha ilitye balibeka phansi kwakhe, wahlala kulo. Bathi uAaron noHur bazixhasa izandla zakhe, omnye engapha nomnye engaphaya. Zazimaseka izandla zakhe lada latshona ilanga. Silapho ke ngoku bazalwane. Emveni ke kokuba uMoses zezinye zezinto ke noko esizaziyo into yokuba wabetha iliwa waphuma amanzi. Kusemveni ke kokuba amasirayeli la belinguThixo ngela xesha, kodwa uThixo wazibonakalisa ubuThixo bakhe. Uyakwazi ke ngamanye amathuba bazalwane into yokuba ngaxeshanye uvuyela okuthile, kodwa ngaxeshanye kube kukho nengxaki ethile. Mhlambi yilento kunyanzeleka into yokuba lamabali alandelelane kanje, ngoba yindawo enye apho uThixo aziveza kabini. Mhlambi bekumela lixesha eli lokuthi uThixo akamlibali umuntu wakhe nokuba esentlango. Kodwa kanye ngelo xesha xa uThixo esando ukunika into ebekudala mhlawumbi ukuyithandazela, umtyholi yathanda ukungena kuloo ndawo. Utshaba luhleli nje bazalwane lugade into yokuba wena mawungonwabi. Okudala mhlawumbi ndiyithandazela into ethile, uthi ngale mini oyifumana ngayo kuske kulahleke into ethile, nayo loo nto mhlawumbi ibiyinto ibisondele kuwe. Bantwana bahle bakaThixo, silapho kuloo mbhodamo okanye silapho kuloo balance into yokuba ingangathi bekusalunga. Abanye abantu ke bayathanda bawumnguni into yokuba xa umntu bendicinga izinto zam ziyalunga, kodwa ingangathi qho izinto zam zilunga, kukho into emoshakalayo. Abanye abantu bayeka ngela xesha, umntu alibali into yokuba lo Thixo ebesenza izinto zakho zilunge isenguThixo nangoku izinto ingangathi ziyamoshakala. Ngoku uThixo uhleli kuloo ndawo. Mhlawumbi nathi umhla nezolo bazalwane kukho amaxesha apho izinto esincedwa ngazo nguThixo zigqunywa zizinto ezenzeka ngomzuzu emveni kokuba uThixo esiphendule. Bazalwane mhlawumbi kule nto kwehlelayo ngelithuba bawumnguni kukho into uThixo bekuncede kuyo ngezolo. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje mhlawumbi kuzovela into ethi bazalwane umlingi yena akazukupheza. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ngexesha umlingi angaphezi ngalo lixesha elo kumele sisondele kuThixo. Ngoba bazalwane uThixo ebesincedile izolo uza kusinceda namhlanje. Bantwana bahle bakaThixo, emveni kokuba bazalwane uMoses elibethile liwa kufika uAmaleki. Bantwana bahle bakaThixo, udala uqhushululo, uqala imfazwe nabantu bakaThixo. Abantu abasanda kuyibona mhlawumbi bamnguni isefresh lento kwaba bantu into yokuba uThixo thina uyasinceda. Abantu abasanda ukuncedwa nguThixo abazibonayo zonto. Kunzima bazalwane into yokuba umuntu angakhawuleza aguquke. Bantwana bahle bakaThixo, mhlambe uYoshua ekhawuleza ukuvuma nje kungenxa yokuba usanda kubona amandla kaThixo, into yokuba yasebenza ngoku bebanceda kuphuma amanzi eliweni. Ngoku uthi uMoses mfondini qokelela amadoda niye ngapha, thina sizawukhabe sinyuka siye enkcotsheni yenduli.
ngoba abazalwane basanda kumbona Peacock uThixo esebenza abaphozisa amaseko benza ngokindlela abaxelelwe ngayo ngoba abazalwane ukuba uThixo ebekhe wakunceda ngaphambili uyakwazi ukukunceda nangalo umzuzu ocinga into yokuba izinto ziyamoshakala. Hamba uYoshua wayokulwa lo mfo uthi akufika kule ncotshe yenduli uphakamisa izandla abazalwane akuphakamisa izandla ingengathi uYoshua nguye oweyisayo kodwa zakuwi izandla zakhe uAmaleki nguye oweyisayo ngoku iyayibonwa lento into yokuba ingangathi amandla asekuphakanyisweni kwezandla bantwana bahle bakaThixo kodwa ke into emele siyazi bazalwane into yokuba igravity izawuhlelisilwa bantwana bahle bakaThixo okuphakamiseni kwethu izandla kuzaba khona ukudinwa bantwana bahle bakaThixo ngoba umhlaba wona utsalele emhlabeni bantwana bahle bakaThixo ekumele kuphakamisa ngeba uyafuna ukunceda uYoshua lo mzalwane kodwa awukwazi ukulwa nomhlaba kude kuphele bantwana bahle bakaThixo zadinwa izandla zikaMoses. Zakudinwa izandla abazalwane zakudinwa izandla akho nto unokwazi ukuyenza mfoka Peacock zakudinwa izandla uzawuthi uphakamisa umhlaba ukutsalela ezantsi ngoba ngoku ingakathi ugqitha nomntu lo obesejimini ephakamisa intsimbi ezineweight ephezulu ngoba umhlaba eyakhe iweight ukutsalela ezantsi kunjalo nje izandla zizakudinwa. Mhlambe yona nto ibalulekileyo bazalwane njengoba silapha sobathathu mhlambe yona nto ibalulekileyo kugada izandla zakudinwa bantwana bahle bakaThixo mhlambe yona nto ibalulekileyo kukuba singaphakamisa isandla nje kungekho mntu osincedayo ecaleni kwethu. Mhlambi le nto libandla bazalwane idinga abantu le nto libandla ayidinga umuntu azimele geqe bantwana bahle bakaThixo ngoba xa uzimele geqe uzawukwazi ukuphakamisa izandla kodwa loo nto uza kuyenza okwethutyana abantu bona uza kubadinga. Bazalwane amandla ethu okanye amandlenu okanye amandla wakho as umuntu ozimeleyo asiwadelanga kodwa kukho indawo apho amandla akho aza kuphela wona. Aphela amandla akho nokuba bangaphi abantu abaxhomekeke kuwe aphela amandla akho uYoshua uza kufa pha ngoba uAmaleki yena akayeki ukulwa. Ngoko ke bazalwane kuyanyanzeleka mhlawumbi ngamanye amathuba bazalwane kuyanyanzeleka into yokuba ujonge into yokuba ecaleni kwakho uhamba nabani ngoba bazalwane ingangathi amandla abantu abancedisanayo ayakude bantwana bahle bakaThixo kubona mhlawumbi noba yi-Comrades Marathon bazalwane bam abathandwa inkosi umuntu owileyo ukuba banokujika abantu bayakwazi ukumthatha bamfikise entanjeni ngoba abantu bayancedisana kodwa wawuzihambela wedwa bawunguni awuzukwazi ukufika kule ndawo umele ufika kuyo. Akayekanga ukudinwa abazalwane uMoses kodwa ngenxa yokuba ecaleni kwakhe akahambanga yedwa umsebenzi uye wagqitywa. Umsebenzi kumele ugqitywe bazalwane umsebenzi okumele wenziwe ngoba imfazwe ayipheli yona bazalwane umsebenzi kumele ugqityiwe. Akukhathaliseki nokuba udiniwe okanye udinwanga utshaba xa lusiza lona luyeza udiniwe ungadinwanga kodwa ukuba kukho abantu abokuxhathisa apha ecaleni kwakho umsebenzi uzogqibeka. Mhlambi bazalwane sizawuzama ukulumkisana ngokuthemba amandla ethu kakhulu side sicinga into yokuba abanye abantu asibadingi. Mhlambi bazalwane siyiboni namhlanje mhlambi bazalwane ngenxa yokuba sikwazi ukuqathula senze into esithanda ukuyifuna okanye senze into esiyithandayo mhlambi asiyiboni loo nto kodwa kukho umhla apho sizawubona into yokuba izandla zethu nazo zizodinwa.
Oh, bazalwane ngaba bapho Aaron, ngaba baphi oHure ekuqaleni kwakho, bantwana bahle bakaThixo. Ewe wona amandla unawo, kodwa ekuqaleni kwakho kumele kube kuAaron, ekuqaleni kwakho kumele kube kuHure ukwenzela umsebenzi lo oqalileyo namhlanje ube nako ukugqibeka. Akekho umuntu okwazi ukuzenzela yonke into idifikelele esiphelweni. Obazalwane, noba yephi indawo emileyo namhlanje ayizange yama ngenxa yomntu omnye, ima ngenxa yokuba kukho abantu abaphathiseneyo. Oh, bazalwane mhlawumbi nokuba ninojonga okanye noba sinojonga indawo eziqhekekayo, bantwana bahle bakaThixo, indawo eziqhekekayo ziqhekeka amathuba amaninzi ngenxa yoba kukho umntu othi yena le nto angayenza ezimele. Omnyabona into yokuba indawo ethile ifanele mna kuphela, bantwana bahle bakaThixo, abantu basuke ekuqaleni kwakhe ngoba lo mntu ucinga yonke le nto yenziwe ngamandla akhe, kanti ekuqaleni kwakho yabadinga uAaron kwakunye noHure. Oh, izinto mhlambi zimoshakala nje bazalwane, abantu bacinga into yokuba amandla abo ngawo abathwale ii-institutions ezehlukileyo bazalwane, kanti kukho Aaron abahleli nje baxhathisile apha ecaleni bakubambe izandla into ibukwazi ukuziphakamisa. Awunaziphakamisa wedwa izandla nokubize zakho nje. Zona izandla kumele ziphakamile, kodwa izandla ize zakho nje awukwazi ukuziphakamisa wedwa. Namhlanje bazalwane, namhlanje mhlambi sizokuveza ukubaluleka kwabantu. Mhlambi siyalibala into yokuba abantu babalulekile. Kunjalo nje abantu ohamba nabo babaluleke ngakumbi bazalwane, ngoba kukho ixesha bawumnguni, kukho ixesha apho sigula khona, kukho ixesha apho singakwazi ukuzenzela khona, kulapho izandla zethu ziwileyo ngelo xesha nto kaPhikoko, kodwa ngelo xesha kulapho Aaron noHure babonakala khona. Oh, zazimaseka ke izandla zakhe. Oh, bazalwane ngenxa yokuba sele zidiniwe izandla, bantwana bami abahle, bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba zazidiniwe izandla kodwa zazimaseka izandla bazalwane, ngenxa bephe eqaleni kukho abantu abakhoyo. Oh, azizimaseki bazalwane, azinawuzimaseka izandla ubudiniwe kube kungekho mntu okwazi ukukuxhasa apha ecaleni kwakho. Oh, mhlambi sisebatsha thina, mhlambi sisacinga into yokuba sinamandla bantwana bahle bakaThixo, kodwa abantu abadala bayayazi into yokuba apha ecaleni udinga into yokuba kubekho abantu bantwana bahle bakaThixo, amakhaya aphelileyo, kungenxa yokuba kukho abantu abacinga into yokuba mna ndingakwazi ukuzimela ngoba ekhaya izinto ezithile zikhona. Alibali into yokuba izinto zasekhaya zakhiwa ngabantu bekhaya. Namhlanje bazalwane singakhumbula into yokuba amandla ewe wona sinawo, kodwa emandleni ethu sidinga into yokuba sincediswe. UThixo ke ingangathi apha uyayiphakamisa kakhulu into yokuba abantu emsebenzini ophambi kwabo basebenzisane uYesu Kristu ngokukhulu. Oh Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila, agakalu ya ponga. Hallelujah.
siza kuwe ke ngokubawo. Bawo mandiphinde ndibulise mani kuye wonke ke umuntu osibukeleyo nasimamele kwindawo asimamele nabasibukele bekuzo. Ewe dada. Ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Igama lam ke nguAnele lo wakamnguni. Ewe Nkosi. Bawo kule ncwadi ke ufundwe kuyo sibona okanye ndiqaphela abalinganiswa aba balapha lo tata kuthiwa nguMoses, abaxhasi bakhe kunye notshaba olu Amaleki kunye nesizwe esi sakaSirayeli. Utshaba ke olu lulwa nesizwe esi sikaSirayeli. Kubekho lona uza kube emile esisa indumiso kuThixo. Ewe Nkosi yam. Ayetha ke amandla kumntu wonke. Ewe dada. Kodwa bawo phambi kokuba sibheke kude ndiqaphela ugingqigonqo lo wenzeka apha. Ewe Nkosi yam. Kule ndawo zithi xa zinyuka oyise uSirayeli. Ewe dada. Zithi xa zisehla loyiswe ilizwe lakaSirayeli. Ndiqaphela ke ezo zinto zinjalo. Ewe dada. Sikwinyanga yamanina. Sikwinyanga yabantu abangomama. Nkosi. Isikhalo okanye mandiqala apha ndithi siyawazi amandla abantu abangomama. Ewe Nkosi yam. Nokuba kulapha kwizibhalo ezingcwele. Ewe Nkosi yam. Kodwa amandla abantu abangomama siyawazi. Siyawazi baba. Siyawazi amandla abantu abangomama emisebenzini. Siyawazi amandla abantu abangomama ekulweni kwezopolitiko. Ewe Nkosi yam. Siyabazi okanye siyawazi amandla abantu abangomama, bantwana bahle bedinga emakhayeni esiphila kuwo nakwicommunity esiphila kuzo. Kodwa eyona mceli mngeni okanye elona tshaba. Ewe dada. Lomnye umuntu ongumama ngomnye umuntu ongumama. Nkosi. Akuvamanga ukuba umuntu ongumama akhutshwe emzini yindoda, kodwa oyena muntu unesandla ngakumbi ekukhupheni umuntu ongumama emzini ngumuntu ongumama. Kuba buhlungu ngakumbi ke ukuba umuntu ongumama ahlukunyezwe ngomnye umuntu ongumama, bantwana bahle bedinga emsebenzini. Ingangathi ingcono, ndingathi ilungile loo nto. Ewe dada. Ukuhlukunyezwa yindoda oyaziyo ukuthi inamandla kunawe. Ewe Nkosi yam. Ukubana ingakwazi ukuthi ikuhlukumeze. Kodwa kumuntu othi xa usiva kabuhlungu ekubinza, ekugezela, ekuhlekisa ngawe,
esihlangaleleni ibe ngomnye umuntu ongumama uthi ko bendicinga bana uza kuyiqonda lento ngoba singabantu besini esinye kodwa ngoku sibona abantu behamba ecaleni kwendlela ebekwa ngomnye umuntu ongumama sibabona abanye abantu bengaphandle bana bahle bedinga ngaphandle emisebenzini ekhutshwa ngumuntu ongumama sibona inkokheli ithe ihleli esituleni afika amanye amanina ayibhukuqa bana bahle bedinga ayibeka phansi sibona bedinga amanye amanina eqhwaba izandla umuntu enyuka ngeleri athi ufika encotsheni bana bedinga ayithathe ayibeke ecaleni athi yehla sikubona ukuthi bana bedinga uzaba ngokabani na sibona nalapha ezibhalweni bana bedinga umhlambi omnye umama egezela omnye umama umfazi ongazelanga bakubedinga uyakubeleka ilike bakubedinga kodwa ngoku bomama into endizama okanye endisondela kuyo yilena into ukuba abantu abangamamama bakubedinga kuba bewazi amandla abo ukuba banokuxhasana nje bakubedinga umhlambi amakhaya ethu bakubedinga angakwazi ukuthi ame bakubedinga omama bakudala babexhasana bakubedinga athi omnye xa ebheka enkonzweni bakubedinga athi xa ebheka emanyanweni bakubedinga athi bana ndithandazela usicelo wam ukuthi abuye eRhawutini uneminyaka bomama uneminyaka bofafazi engakwazi ukuthi abuye bakubedinga bawe ngamadolo bakubedinga bathi besawa ngamadolo kusasa xa kuvukwa usicelo elapha ngoba athi zithi zokuwa izandla zomnye umama asuke amxhase abanye amanina bakubedinga sibona omakhulu bethu bakubedinga besiya ezityalikeni kudala bakubedinga bengenayo nepeni bakubedinga kodwa ukhona la makhulu bakubedinga uthatha ipeni yakhe bakubedinga athi lena ngekamadlamini athi lena ngekamamngqongo athi lena ngekanoameni bakubedinga ayithi bakubedinga isitye somnikelo lona ebengenayo bakubedinga akwazi ukuthi bakubedinga ajule naye esivivaneni bakubedinga siva namhlanje kusithiwa bakubedinga omakhulu okanye abafazi bakudala bakubedinga babethandaza kumemigodi bakubedinga ngoba babexhasana ngoku abangoku bakubedinga uthi omnye bakubedinga ebeka imbilini yakhe uThixo bakubedinga xa kuphunywa kehlelwa ngayo kasithi yes bakubedinga kuyophungwa ngayo kwamabani bakubedinga vele utshaba lungene ludilize bakubedinga lungene lubulale endaweni yokuthi bakubedinga xa ebona omnyeze bakubedinga ngoba umzimba womuntu ongumama akufunekanga abonwe bazalwane bakubedinga baqhumane imihlana bakubedinga baqhumane emveni okanye endaweni yolonto basuke abafazi abantu abangomama bahlubulane bakubedinga babe komnye esigcayeni bakubedinga ukuthi bahlekwe bakubedinga kodwa amandla amanina bakubedinga asikutheni ukuthi bakubedinga elinye nina xa lisiwa bakubedinga linyuswe lelinye
basibedinga lithalinye basibedinga xa lifuna ukutyibilika linye basibedinga lixhaswele linye basibedinga lithalinye basibedinga xa libheka ngapha basibedinga kubekho elinye elivikayo basibedinga alapho ke amandla amanina babo basibedinga amakhaya ethu esonzakala nje basibedinga inina lizimele kulakona elinye lizimele kulakona elinye lizimele kulakona basibedinga mosim basibedinga nalento ithatheka yithwa umntana ukhuliswa yi-community basibedinga isukela emanineni ngoba odade ixesha elininzi abekho ecommunitini basembangelweni basibedinga kodwa abazali abalapha abashiyekileyo umnguni ubonani xa isenza kakubi ubhikoko xa isenza kakubi ungahlazisa ikhaya lakho wena basibedinga unqandwa ngumntu ongamaziyo nokumazi basibedinga ade kweYouTube ade basibedinga akuse nesandla basibedinga ngoba ukhulisela omnye umfazi basibedinga kwexesha lakudala ubungasoze ubone basibedinga umntana oyintombazana nekwekwe bengcambile esitratweni basibedinga ngoba umfazi lona ebekhulisela omnye umfazi basibedinga ubungasoze ubone nekwekwana itshayiti bhegi basibedinga okanye iphethe icuba esitratweni ubuzomva ngesibhaqu sikubetha kakade omnye umfazi ukhulisela omnye umfazi kodwa ngoku sibona abafazi xa ibona umntakabani esenzokya kungulonganga basibedinga abiza abantwana bakhe basibedinga bahlekise ngalowa omnye umfazi balibala ukuthi basibedinga usathana ongene kulowa angakwazi ukuthi angene lapha endlini loyise ilizwe lamameleki basibedinga ngoba amafazi bayekelene bedinga into sizozama ukuyithatha ilena yithi amandla enu basibedinga asekuthini basibedinga nizane ngenhloko basibedinga nizane ngenhloko luthi utshaba xa lusiza basibedinga omnye ezama ukoyisakala walapha empini kodwa nime nina basibedinga nime nina nithi bona akunokwazi ukuthi yenzeke loo nto basibedinga phofu nime ngomthandazo basibedinga ningamangana nanganto emhlawumbi eziphathekayo kodwa ngoku basibedinga sibona amanina basibedinga elala ngepilisi namhlanje esithi bana ebengenobana itshomi yam lena bendiyincike okanye bendiyiqhaqhela isifuba basibedinga esuke yathetha izinto bendizixelela yandingena ngemva ndabona ndiphumile emzini wam ndikhutshwa lelinye nina basibedinga ebendicinga ukuthi basibedinga ndihamba nalo apha endleleni basibedinga sibona ngoku amanye amanina basibedinga sibona ngoku amanye amanina awubekwa kwiipozishini eziphakamileyo emisebenzini basibedinga sibona ngoku namhlanje basibedinga amanye engenayo nomnqweno wokuthi angaphangela kusasa bayayazi ukuthi ukhona lowa basibedinga ukhona lona uzobe phethe iphupho lakho emsebenzini bekuzabaphethe ukuthi ibingumr bani lowa bekuzabaphethe ukuthi ibingumnumzana ubani kodwa ngoku lelinye lenza lento basibedinga ngoba basibedinga bendizoku-understand ukuthi yenziwa ngumntu ongena nimba basibedinga xa ndikhupha
ngapha emsebenzini bazokuthina abantwana bam, basibedinga ekhaya, basibedinga uzawuthina umzi wam, basibedinga xa indenza ehlobo ethatha isonka, basibedinga etafuleni, basibedinga ukubana ibisenziwa, basibedinga ngubhasibani benza uthatha ukuthi hayi wenziwa ungazi kodwa lona unenimba, basibedinga ayixoleleki loo nto, basibedinga kodwa sizowuthi namhlanje kumanina amandla yenu, basibedinga ukuze nikwazi ukuthi nayise utshaba, basibedinga ukuze abantu bakwazi ukuthi bayise utshaba, basibedinga ukonyusana izandla, basibedinga ashi endinina kalibonakali ngathi liyoyisakala, basibedinga nilihlalise phansi, basibedinga nilixhake ngapha nangapha, ninyuse izandla zalo kwenzela ukuthi kuzokwazi ukuthi itshaba elijongene nalo likwazi ukoyiseka, ukwazi ukoyiseka. Sizowutsho nje namhlanje ukuthi amandla basibedinga mhlawumbi awekho ekuthandazeni, basibedinga mhlawumbi amandla awekho ekudumiseni, basibedinga mhlawumbi amandla awekho ekwenzeni kakuhle kodwa amandla ekuze alapha ekuxhasaneni ngoKristu Nkosi yethu. Amen. My Hosanna, under worn out hands, you still pull me near. Dust on my knees, and I find you here. You know my name better than I do. Still I come back, still I run to you. When my heart is tired, you do not let go. When the road runs dry, you are still my home. I lift my face to the mercy seat, and every fear falls at your feet. Hosanna, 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 my Hosanna, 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 my Hosanna, my Hosanna, my Hosanna, my Hosanna, my Hosanna, my bread on the table, hope in my hands, shame at the door. It can make me stand. You broke the chain, you called me free. Now every scar sings back to me. Oh, my heart is tired. You do not let go. When the road runs dry, you are still my home. I lift my face to the mercy seat, and every fear falls at your feet. Hosanna, Hosanna.
stay. Even in the dark, you make a path of praise. Lift it higher now. Let my whole soul sing. Hosanna in the valley. Hosanna to my King. Hosanna. Hosanna. Oh, my Hosanna. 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 My Hosanna, my Hosanna. Hosanna, my Hosanna. Hosanna, my Bawo, siza kuwe ke ngoku bawo. Bawo, apha kule vesi, kule ndawo ethi bathatha ilitye balibeka phansi kwakhe wahlala kulo. Yona nto ingamandla bazalwana bam abazintanda siyiqaphelayo apha into yokuba aba bazalwane bahleli engcopheni yentaba. Nkosi yam. Yona nto ingamandla nebalulekileyo abayenzayo apha bayinxalenye yempi esezantsi Tata. noxa nje bona bephezulu, ngoba ukuwa nokuvuka kwempi esezantsi kuxhomekeke kwisiganeko esenzeka phezulu. Tata. Eyona nto ingamandla esiyivayo apha nento eselibagcinile abazalwane engcopheni zentaba Tata. yinto yokubana ngaba umkhosi noxa nje usilwa amandlawo ahleli entabeni. Nkosi yam. Zithi naseziwile izandla zikaMoses, kodwa ungayeki umkhosi ukulwa ngeli xesha sele bebethwa, ngoba bayayazi into yokuba amandla abo ahleli entabeni noxa izinto zingahambi kakuhle, kodwa banethemba lokuba izinto zisezawuphinda zijike entabeni. Yona nto siyivayo apha, uMoses ufikelwa lutyhafo, uMoses ufikelwa kukuphelelwa ngamandla, ngoba imini oko ibiqinile enyusa izandla, yaye futhi akanyusanga zandla nje, kodwa kunentonga esesandleni, intonga eyintonga kaThixo. Yona nto siyivayo apha yinto yokubana ngaba izandla zakhe ezithwele intonga kaThixo ziye zafikelwa lutyhafo. Ekufikelweni lutyhafo kwezandla babona into yokubana ngaba bazalwane, into yokuqala akuzuqalwa kuqale bangene phantsi kwezandla, phantsi kwengalo, kodwa eyona nto ibalulekileyo yinto yokubana ngaba njengomntu othwele izinto zikaThixo kube nesisekelo esikhoyo, aqale enzele the foundation yokubana ngaba azokwazi ukuhlala. Ekuhlaleni kwakhe kuzokukhangelwa ukuba izandla zakhe ke ngoku ziza kuzanywa njani na into yokuba zihlale ziphezulu, ngoba eyona nto ingamandla ebalulekileyo endleleni yethu yobukholwa yinto yokubana ngaba singaqali sifowukhase kwi-challenge esijongene nayo, kodwa siqale silungise indlela yokwenza ukwenzela into yokubana ngaba sizokwazi ukuwuchana owona mcimbi, ngoba akubalulekanga endleleni into yokubana ngaba ube ngumntu ongenguye okanye ongenasisekelo okanye ongenasizinzo endleleni oyihambayo njengomKrestu. Kungafumaneki into yokubana ngaba yintoni kanye kanye oankilwe ngayo. Baxa besenza ke bamchophisela ityeni, bathi bawugqiba ukumchophisela ityeni ngoba bekhangela into yokubana ngaba akudingeki into yokuba size sitshintsha ukwenza. Bathatha batye baxhasa izandla ngoba besazi into yokubana ngaba ayisukani madoda
alizuthi okanye mhlawumbi akuzukuthi ngenxa yezivunguvungu ezisentabeni amatye aphethethwe ngumoya kodwa besazi into yokubana ngaba ilitye linamandla ilitye linamandla selizinto ngangathi ziyatshintsha kodwa ilitye lisoloko lime ngamandla alo. Ewe Nkosi yam. Ankile iingalo zikaMoses ngamatye ukwenzela into yokubana ngaba zithi noba imimoya iyazama ukubhudla kodwa ngenxa yento yokubana ngaba besazi into kudingeka into yokuba amandla ibe ngawazawukwazi ukuthwala iingalo ezithwele intonga kaThixo. Ngoba indlela ayixhomekekanga kuMoses yaye futhi namandla waveli kwizandla zikaMoses kodwa yona nto ibalulekileyo yinto yokubana ngaba intonga kaThixo isoloko ikrobile emkhosi isoloko ikrobile emfazweni khona ukuze kuzovela amandla avele ngoba amandla waxhomekekanga kodwa axhomekeke ekuveleni kwezinto zikaThixo. Eyona nto ibalulekileyo yinto yokubana ngaba singalahlekwa nguThixo endleleni noba siphakathi kumkhosi wotshaba kodwa sibe sisazi noba singahlaleki kodwa ubuso bukaThixo busekho phakathi emfazweni. Hey Nkosi yam. Kodwa ke yona nto ingamandla bathe bakube bemenzele indawo ngoba endleleni kaMnguni akudingeki into yokubana ngaba silungiselele izindawo ezicomfortable ngoba xa ungumntu omele inyaniso kaKristu kunexesha apho ekudingeka into yokubana ngaba 24/7 ube uhleli naye futhi ube usemsebenzi bamlungiselela eyona ndawo ilikhuni ngoba angalahlekwa yifocus ngoba izinto esizenzayo ngenxa ye-comfortability kodwa side silibala into yokubana ngaba bekudingeka into yokuba sihambe ngeyiphi indlela ngenxa yendawo ento yokuba si-comfort silibala into yokubana ngaba sesithweliswa amandla kaThixo. Ewe Nkosi yam. ngenxa yezinto kanye mhlawumbi ngenxa yento yokubana ngaba sithe sawubona into yokuba sakuba senkathazweni bakhona abantu esime nabo sithi ngenxa yento yokubana ngaba sakubona into yokuba ngexesha lasemphandezelweni ndithi ndakukhala bavela abantu sicinga into yokubana ngaba ngenxa yekunga wethu amandla kodwa silibala into yokuba sigcinisa into kaThixo. Kodwa ke yona nto ndizoyithetha ngoku into yokubana ngaba amandla abazalwane wabuzalwane sisendleleni ngoba inkathazo inye bonani into yokubana ngaba sithi sisemkhosini omnye sibe sicula ngoba yimbi ingeyiyo lesiyivuma ngemilomo kodwa ndizothi kuni bazalwane ngale mini namhlanje sele besitsho babazalwane into yokubana ngaba eyona nto inexabiso koku sibudla into yokubana ngaba sibuyele kuThixo ngexesha likaThixo sibuyele kuThixo sizokukleyima amandla ngoba eyona nto ingamandla into yokubana ngaba kunoYesu oyimpokotho. Yaye futhi kudingeka into yokuba bazalwane sithi endleleni esiyihambayo singalibali into yokubana ngaba ngeli xesha sihambayo mhlawumbi ngamanye amaxesha loo ndawo uhleli kuyo wena kunomkhoka kanye mhlawumbi kunabantu abayazi into yokubana ngaba bathembele kuwe kunabantu abathi noba singangena emphandezelweni kodwa siyayazi into yokubana ngaba sine-backup esentabeni nobana ngaba ngoku singangenela udakeni okwa kaloku nje kodwa siyayazi into yokubana ngaba this is not the destination kodwa i-destination into yokubana ngaba sinqumle kule mfazwe ukwenzela into yokubana ngaba sizibona iincopho zentaba. Yona nto ingamandla ebalulekileyo into yokubana siyazi bazalwane into yokubana ngaba asisuki okanye mhlawumbi ngenxa yezinto okanye mhlawumbi ngenxa yokuphelelwa ngamandla endleleni kodwa sazi into yokubana ngaba kunabaxhasi abasixhasileyo. Ewe Nkosi yam. Ngamanye amaxesha siye sithi amawonga esiwabekiweyo okanye mhlawumbi amawonga esigciniswe wona asikhukhumalise
eyona nto ibalulekileyo apha bazalwane bam abazintanda yinto yokubana ngaba uMoses akathanga ngenxa yento yokubana ngaba uYesu okanye uThixo wagcinisa yena intonga yaye futhi wathuma yena, kodwa wagcina ukukhulisa ubukhokheli, ngoba uthi xa ethetha hamba wena Yoshua ungene emfazweni, kuze kuthi nabantu bakujonga imeko yemfazwe babone, because ngamanye amaxesha akudingeki into yokubana ngaba wonke umthwalo siwuthwale, kodwa kunabantu abasondezwe nguThixo ukwenzela into yokubana ngaba sikwazi ukubafundisa indlela, ngoba indlela yobuKristu bazalwane ayisiyo ndlela xa sizaba selfish ngobukhokheli bukaKristu. Kodwa yona nto siyibonayo bazalwane bam abazintanda yinto yokubana ngaba endleleni noxana ngaba mhlawumbi uthwalisiwe umthwalo kaKristu, kodwa kunalo ixesha lotyhafo, kodwa ngexesha lotyhafo kudingeka into yokubana ngaba ngenxa yezinto zenzayo ebantwini nangenxa yento yokubana ngaba abantu ayisingabantu ababhekelisayo, kodwa kuvela apha amandla okubaluleka komntu ecaleni kwakho, kuvela apha amandla okubaluleka komkhosi wakho ubana ngaba awusimntu othi ebantwini ubandlandlathekise, kodwa kuvela amandla wokubana ngaba usebenza njani nabantu. Yena nto ndizoyithetha bazalwane bam abazintanda into yokubana ngaba yazini into yokubana ngaba asinamandla namandla kaThixo kunyanzeleka into yokubana ngaba kube nabantu abazawuba khona ngamaxesha obunzima, because indlela kaKristu asindlela yokuyihamba wedwa, asindlela yokubana ngaba ibe yindlela yokuba uselfish ngayo, kodwa ndizothi kuni bazalwane bam namhlanje yazini into yokubana ngaba uthi akuphelelwa ngamandla, kodwa kubekho abantu ekudingeka into yokuba bamhlalise phantsi, ngoba endleleni kaKristu kunexesha lokubana ngaba nokubana ngaba besiphakamile, kodwa uThixo akuhlalise phantsi. Vuma ukuhlaliswa phantsi emsebenzini kaThixo ngendlela efanelekileyo, ukwenzela into yokubana ngaba uzokwazi ukulanda amandla amatsha. Kwasekolo ke Nkosi yothando senga ngathi ngasikelela kususela ngoku nangona phakathi. Amen.
bawo siyacela man. Hayi man izolo masiqala lapho bawo. Bawo. Amakhosi bedlala. Amakhosi ebedlala izolo. Club enkulu. Club that matters. Club enyusa economy. Hawu. Iclub ithi xa iwinile kubonakala ubana kuwine iclub. Iclub enebheje no R. If ace yebhola yaseMzantsi Afrika was angeke uveke ngezitimanyana zalapha eMzantsi Afrika xa uwele waya kulamazwe angapha ya uvanga iclub enkulu. Club enkulu ke ibidlala ke no Lucky Star. No Lucky Star. Yakora ngemistake ke la Lucky Star. Kodwa ke makhosi amakhe sithi dango. Ubala ke awukamcofa usubscribe. Wawa. Mona uba awukamcofi ke usubscribe sicela ucofe usubscribe. Ucofe ke ulike ungasebenzisa ke la ndawo yokukhomenta uchaza ukuthi mhlambi unqanela ukuthi sikuthandazise entweni na mhlambi unqanela ukuthi uthi iverse yakho oyithandayo uYehova umalusi wami mhlambi ngenye imini ke uyawusiva ke phofu yamva ke nomzana ubonani etyhala ke uYehova umalusi andizityhali ke mina iverse zabantu mina nomzalwane otyhala iverse zabanye abantu ungatsho ke nezingoma zethu bana hawu mhlambi ngephi oyithandayo kwezi ngoma zethu zintsha ezinhle kangaka. Kwindawo ke esihamba kuzo bazalwane singatsho ukuthi icawe yabantu abangacawe iyafumaneka ku YouTube iqhutshwa ke ngilomzalwane okabonani ngamanye amathuba ke uyakumane umbhaqa ehamba nami ngeChristmas ke xa ifikile iChristmas ehamba okanye sihamba nalamzalwane wakapikoko. Baba ngenxa yokuba ke iChristmas masivale Pikoko masivale baba. Pamba uvale wa lo mzalwane uthi wayengukhipha bawo. Nje wayekumalansi uthi wayengukhipha. Yakwazi ba wena ngokya wasadlala ibhola awumdlala unumber 7. Mina ba wena nisadlala ibhola nandlaleli iposi. lapha emva kwami ngithukota. Nanso hayi bawo hayi. Kanti bazalwane kufanele Hayi Lapha emva kwami. hayi bawo. Ayingomzalwane beni bangikhipha wethu. Hayi bawo. Please defenders. Spaki pasi bawo. Defenders sonke ingafiki ukukhipha le bhola. Njengokhipha baba ungavaleli imithandazo yethu. Vala khipha. Masithandazeni baba wethu oyingcwele isewe inkosi yethu enguYesu Kristu sisondela phambi kwakho Thixo wethu namandla amakhulu ngalo umzuzu siza Thixo wethu namandla amakhulu nokubulela Thixo wethu olilungisa kaThixo ngale inkonzo yanamhlanje Thixo wethu namandla amakhulu ngokusebenza kwakho phakathi kwabantwana bakho sengathi Thixo wethu namandla amakhulu ungaqhubeka nomsebenzi wakho khona ukuze ilizwi lakho lingapheleli kuthi Thixo wethu namandla lingapheleli nje mwandi nokulunga esithokotokweni kodwa mwandi nokulunga ilizwi lakho liqhubekeke libheke phambili siyakuthandaza ke Thixo namandla amakhulu sicela into yokuba ivangeli yakho engcwele usengathi mwandi nokulunga ungangena ngaphakathi kuthi Thixo namandla amakhulu uqala khona ukuze mwandi nokulunga izokwazi ukutshintsha abantu bakho ngameni ke nasegazini kaYesu Kristu waseNazaretha malutho babalo lenkosi yethu enguYesu Kristu uthando lukaThixo lungahlala phakathi kwethu nasemakhayeni ethu kususela ngoku de bengenaphakade amen. Okay. Uthanda kwenhliziyo ya sekuphelile uthanda kwenhliziyo ya sekuphelile uthanda kwenhliziyo ya sekuphelile
ubabuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ungiyena mntu esiyenzele yena lecawa ukuba ke uyaqhawuka uba uyaqhawuka njengale ngoma lecawa siyenzele wena ukuba ke ungumntu ohle nje ukhangelana nezi-steps apha endleleni lecawa siyenzele wena ukuba ke ungumntu ke oskora nje igoli libe linye ube wena une-badge ngaphezulu eno-R ube ungenazo nezitars Sencotsheni. lecawa siyenzele wena sasiphinde bazalwane sidibane kule veki izayo xa siqhuba icawa yabantu abangacawiyo igama lam bengisihle bonani ngambi ndedwa ndihamba no-Anele wakamguni noliyabona wakapikoko le yicawa yabantu abangacawiyo ningalibali ukuthanda Thixo thanda zikayo babayeni babayeni enkosi Papa yini, papa yini, papa yini.